Metro khoroksa bwrwi tei ok bwrwi belai kheno kirimasincha khlaiwi manjulika ni rop naharwi metro o hapka tei puilao achomsa nuknai rok a jagani metro o kahijak borok rok manjulika o je dressing up tei bini mwkhang rok no sajogwi hemmani manjulika hai no bono nugwi belai kheno kirijak naikha puila o hingke phiaba aboni ulo hingke borok rok mansuklaika omo Instagram ni kaisa reels si wngna hinui yakheba bui prank video shoot rok khlaiwi tongkhana o bahai rok no kok mansuklaika kwbangma borok no phiaba omo abo haiya obo wngkha aboni story uklog ni huicha koktoma juda no boi uansukhlaino tonglaimani obo public prank yakheba reels video shoot rok se khlaikana hinui phiaba majra hingke juda se majra juda no saimanani swkang norok o video no puila nai sigradi nim bulbulayani manjulika ni dress naharwi Noida ni metro o obwrwi hapka Noida metro o je kasajak rok o manjulika ni dressing up getup rok no nukgwi belai kheno sok nangjaka tei kibo kirijak laikha tei baksa khiba uansukka obo kuno reels video shoot rok se khlaikana hinui tei alada borok alada kok rok bo swnam laikha o bwrwi no twiwi tei bo manjulika hai kheno kirimasincha bini mwkhang expression tiklaiwi borok rok no sikrinani bagwi khorang kotor khlaiwi sikrikha tei oborok no nugui cherai khonai o jaga je bwrwchik bura tongnai rok belai kheno kirijakha khoroksa jela o metro o mobile thwngwi tongman tei khunjao khe headphone rijak obo bwrwi no khel kwrwi phiaba manjulika bini gana o phaiwi bono dagari mani yagulo bo nasikjakti wngma bai belai kheno kirijakma bai a jagani putului kharwi thangka aboni ulo kheno manjulika o chela achuk tongmani sito achukgriwo torok o video rok social media o belai kheno viral wngsugwi thangka tei o video no twiwi social media o kwbangma borok ni bwkhao no alada theory tei kok rok bo achainani bagwi chengkha tei sabo salaikha borok rok kebo saka metro o omo tamo chaliwi tong hinui tei kebo saka obo public transport o omo hai khlaimani chaya hinui tei kebo sao o bwrwi ni acting kaham nobla hinui tei aboni bisingno kebo sao obo Instagram reels ni kaisa part se hinui tei obo public prank rok phano wngwi manna hinui kwbangma borok ni bwkhao kwbangma theory achaikha tei baksa borok kebo sao obo awareness program ni kaisa part phano wngwi manna hinui phiaba kubui hingke oboni slai joto judasi kwbangma borok kwbangma kok no saka o video no nungmani yagulo phiaba oboni paithogo hingke video ni joto proof mankha obo metro ni NMRC yakheba Noida metro Rail Corporation ni phaisingtwi saimanka je o video je tisai tongmani obo NMRC no hoite permission sanai no khlaio hinui social media o je viral wngwi tongmani obo kaisa film eba kheba kaisa reels shooting ni bagwi hinui saimanka tei kwbangma borok kwbangma theory rok swnamlai obo joto thokaise tei paithakgo joto saimanka obo joto NMRC no twiwi permission sanai video swnama se hinui।